Крым Республикипе Севастопольте чӑваш культурин кунӗсем иртрӗҫ. Ҫанӑма ҫурутравра пирӗн республикӑн пысӑк пултарулӑх ушкӑнӗ хӑнара пулчӗ. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли тата юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Тӗрлӗ хулара концерт кӑтартнипе пӗрлех икӗ енлӗ килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин Симферопольтен пӗлтерет. Историшӗн тӗлӗнмелли пулӑм. Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш хут Чӑваш Ен культурин кунӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Хӑнасене чӑн малтан республикӑн тӗп хули Симферополь йышӑнать. Уяв Максим Горький ячӗллӗ Вырӑс академи драма театрӗн сцени ҫинче уҫӑлчӗ. Пухӑннисене икӗ республикӑн культура министрӗсем Константин Яковлевпа Арина Новосельская саламларӗҫ. Унтан пысӑк концерт пуҫланчӗ. Культура ӗҫченӗсем Крыма тӗлӗнмелле пысӑк ушкӑнпа килнӗ. Людмила Квасова ертсе пыракан Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли йышӗнче кӑна 70 ытла ҫын. Унсӑр пуҫне оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем тата нумай пулмасть ҫӗнелнӗ Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ халӑха савӑнтарчӗҫ. Крым ҫӗрӗ ҫинче халӗ 6000 ытла чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен чи пултаруллисем пӗрле пухӑнса аякрине пӑхмасӑр чӑваш культурине аталантараҫҫӗ. Чӑваш ҫӗршывӗнчен инҫерех пурӑнатпӑр пулин те эпир чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен манса каймастпӑр. Пушӑ вӑхӑтсенче эпир кӗпесем ҫӗлетпӗр, тӗрӗсем тӗрлетпӗр. Вон кукӑльсем те пӗҫеретпӗр чӑвашри пекех. Мӗнле пурӑннӑ, ҫавӑн пекех пурӑнатпӑр ӗҫлесе. Пирӗн ансамбль пур. Ансамбль Симферопольте «Хӗвел» ятлӑ. «Хӗвел» ятлӑ ансамбльте хӗрачасем пирӗн вуннӑн. Пурте хитре, пурте маттур, пурте тӗрлеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫак ӑшӑ тӗлпулӑва тӑван культура уявӗшӗн тунсӑхласа ҫитнисем чылай кӗтнӗ. Ҫавӑнпах пулӗ зал лӑк тулли. Кун пеккине нихӑҫан та курман. Спасибо тава тивӗҫлӗ чӑваш артисчӗсене сума суса. Господи, Турӑ сывлӑх патӑр сире. Эпир савӑнса чунтан килтӗмӗр кунта сире курмашкӑн. Чӗререн чӑваш чӗлхине илтес килет. Уявра икӗ республикӑн культура министерствисем малашне те тачӑ ҫыхӑнса тухӑҫлӑ ӗҫсем тума палӑртрӗҫ. Ҫавна ҫирӗплетсе ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Культура тӑрӑх эпир халӑхсене ҫывӑхлатса пӗр-пӗрне ӑнланма вӗрентетпӗр. Ҫав ӗҫсем вӑл паянхи кун питӗ кирлӗ. Крымра пурӑнакансене те вӑл пире те малалла пурӑнма ҫул уҫса парать тесе шутлатӑп. Артистсем вара Крыма тӗрлӗ концерт программипе килнӗ. Симферополь хыҫҫӑн Евпатори халӑхӗпе тӗл пулчӗҫ вӗсем. Чӑвашпа вырӑс классикӗсен юрри-кӗввипе, куҫа тыткӑнлакан ташӑсемпе халӑх кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.